Kali ini saya kedatangan konsumen nih. Dia itu mau nurunin treble. Pokoknya harus dibikin. Oke, terima kasih. Dan terima kasih juga kepada yang mengasih ini jersey nih, Jerjon buat Elbrus. Terima kasih buat supportnya. Semoga sukses jaya darat, laut, dan udara. Ya, apabila ini bermanfaat bagi kalian semua, ini boleh di-share, komen, like, dan subscribe ya. Jangan lupa. Terima kasih. See you, bye-bye.